Morisien, Morisienn, bann internot, bann kamarad lapres, bonzour. Zordi, mo pran permision avek zot pou koz lor enn size dinportans, e mo pe koz ar zot antan ki ansien minis finans, ekonomis e osi defanser de lazistis sosial. Zordi, mo pou koz lor peyman TVA pou bann ti lantrepriz, bann self-employed ki pe sey debrouy zot lavi, ki pe travay avek zot laswer pou sey nouri zot fami, be sa bann ti lantrepriz la, gouvernman inn deside ki zot bizin pey TVA. Inn dir zot pey 15% TVA lor zot lavant. Mo dir li bien, zot lavant. Pa lor profi sa. Lor lavant. Sa bann kordonie, tayer, marsan dal pouri, marsan gato pima, marsan dite dan bazar, sa bann ti magazin soulie, linz ki ou ena dan ou vilaz, dan ou lavil. Me tou sa bann ti lantrepriz, ti antreprener pou bizin pey 15% lor zot lavant. Kouma zot fer 10 000 roupi lavant, pou bizin pey 15% ladan. Me ou tann 10 000 roupi, ou panse boukou larzan. Me sa ti antreprener la, dan sa 10 000 roupi ki li pe gagne par zour la, li ena pou pey so lokal, so elektrisite, so marsandiz, so transpor, so bann anplwaye. Me kan li tir tou sa bann depans la, be li res 1000 a 2000 roupi par zour. Fer ou ant 30 000 ek 60 000 roupi par mwa. Sa antreprener la, li pe donn so laswer. Parfwa depi 4 er dimatin zot leve. Lindi a dimans zot pe travay. Zot pe donn zot laswer. Ou vini, enn gouvernman ki ena enn mazorite absoli, ki'nn promet tout sort kalite kiksoz, ou vini, ou takse sa bann ti antreprener la, be fode ki vremem ou pena leker. Ou pena leker parski sa antreprener la, li pena swa zordi. Swa li ferme, swa li met dimoun deor, swa li diminie so reveni, swa li ogmant so pri. Samem ki zordi, mo pe dir li, tou sa bann antreprener la pou bizin ogmant zot pri par 15%. Ou travayer, ou klas mwayenn, kan ou pou al manz enn timinn, kan ou pou al bwar dite dan bazar, kan ou pou al aste enn dipin gato pima, kan ou pou al fer repar ou linz, kan ou pou al get kordonie pou remet ou semel dan ou soulie, be ou, ou pou bizin pey 15% anplis. Sa ki sa gouvernman la pe prepare pou ou. Sa inn koumanse depi Zwiye. E boukou lantrepriz, ti lantrepriz, pe travay lor la. Malerezman, tou pri pou ogmante. Tou pri pou ogmante parski sa gouvernman la pe vini pou takse ti lantrepriz e, kouma mo'nn dir, pou tir osi tou bann benefis ki bann travayer, zanfan ek klas mwayenn ti pe gagne. Sa gouvernman la, li pe fer sa, e pandan bidze, zour bidze, minis finans, ki osi premie minis, li ti anonse ki li pou fer tou dimoun kontribie, sirtou bann ki pli eze, bann ki pli ris. Li pou fer zot osi kontribie. Li ti met anplas enn sistem, li ti apel sa Fair Share Contribution. Li ti fer ansort ki, li ti dir ou, li pou fer ansort ki tou bann kapitalis, bann gran palto, ki pe gagn plis ki 2 milion roupi par mwa, li pe met enn tax siplemanter de 35%. Li ti dir ou, Li bizin fer sa, li pe takse tou dimoun, e li pou takse osi bann pli ris pou li kapav finans so bidze. Me zordi, kouma li ti fini dir sa, mem zour, kouma sa kapitalis la grogn enn tigit, 35 poursan vinn 15. Tir 20 poursan ladan. Mem zour, mem zour, pa gagn letan mem. Tire. 35 poursan lor bann dimoun ki pe gagn plis ki 2 milion roupi. Mo rapel ki 2 milion roupi par mwa, li fer ou plis ki 65 000 roupi par zour. Mem zour, li tir 20 poursan ladan. Li tir tax. Li bes sa tax la par 20 poursan. Mem zour. Aster la nou pe tande, bann gran palto inn al negosie. Pa apel negosie sa, inn al dikte. E zot pe kourbe ankor enn fwa. 35 ti vinn 15, aster la mo tann dir 15 poursan la isi, pa sir zot pou mete, zot pe trouv bann sistem, enn sistem moratwar, bann gran gran mo, zis pou ki sa gran palto la pa ogmant so tax. E zot pou anbet ou lor la, zot pou dir ou wi, be pe bizin fer sa, parski sinon tou investiser pou kit pei, et cetera. Be pa ti kone avan? Aster la ki konn sa, zot pe anbet ou, zot pe koz manti, zot pe rakont ou zistwar. Depi ki zot inn pran pouvwar, zot pe rakont ou bann zistwar, zot pe koz ou manti, zis pou ki zot met anplas zot politik kapitalis, iltraliberal, dominer. Takse bann pli pov, tir bann allowance, mo rapel li, bes allowance travayer par 500 a 1000 roupi, tir 700 roupi dan pos bann zanfan. Zordi mo aprann ki pa'nn donn carer's allowance bann granmer, bes pansion, fer dimoun 60 an nepli gagn pansion. Sa se bann mezir ki li'nn pran. Li panse li, li'nn vini, ki an drwa fer sa bann mezir la. Lot kote, pou bann gran palto, be kouma bann la kriy enn tigit, li kourbe, li koumans tire. 35 vinn 15, aster la 15 poursan, mo tann dir, sa isi pou bese. Zordi, ankor enn fwa, nou tris kan nou gete kot nou pei pe ale. Parski sa bann kiksoz ki pe fer la, li inzis. Inegalite pou monte dan sa pei la. Ou pou nepli kapav viv kouma ou ti pe viv. Ou pou nepli kapav manz seki ou ti pe manze. Sa gouvernman la, mo redir li, pena leker. Li pe git zis li. E kan ou dir bann minis, be kifer zot, zot pa kontribie enn tipe plis? Kifer zot pa pey enn tipe plis tax? Zot dir ou, zot, zot ena enn fami pou nouri. Be ou, ou pena fami ou. Ou pena personn pou nouri ou. Ou, li vini, li pran ou, ek li kontigne pran ou. Morisien, Morisienn, de trwa mwa apre ki sa gouvernman la inn anplas, nou inn koumans trouve ki li enn gouvernman ki pa pou respekte so parol, ki li enn gouvernman ki pe vini avek bann politik, nou dir li, dosterite pou lapopilasion. E de lot kote, pe kontigne amize, manze, bwar. Mersi pou zot atansion. Mo pou revini lasemenn prosenn ek mo pou koz lor linpak de tou sa bann mezir inzis sosialman lor lekonomi morisienn, lor linflasion ek lor somaz. Mersi.